ISWADE is on a mission to ensure that Eswatini is food secured, while at the same time eradicating poverty in drought-prone areas. Through the smallholder market-led project funded by IFAD, ISWADE is helping KaMboke farmers to commercially grow beans. Isaac Dlamini, a KaMboke resident, orates about ISWADE's bean farming project, which gives them a decent income. Kuthe sisehleli kwase kufika nalihlelo lwakaSwedi lekusisita ngekuthi silime amabhontshisi, kanti phambilini mina bengumlimi wembila, ngilima umbila kanye netibhido. Ngase-ke ngingena lapha kulo hlelo lwakaSwedi, ngilicale kulo mnyaka lophelile. Kwasebenteka ngoba ngakhona kubuyela kuthola umanyolo, ngikhone kulima ngiye phambili njalo. Kubonile nje la khaya tinqolobane ligcwele umbila, uyabona. Ngangenela lo hlelo lolukhona lika National Maize Corporation, kulo lwahulumende, ngakhona kuthenga imbili etinhlanyelo. Lo lamabhontshisi ke cha, ayasithuthukisa ene anayo impumelelo lenhle kakhulu, ngoba nentengo yawo inhle kakhulu, iyasijabulisa. Lokumcoka kakhulu kuyo ukuthi nemakethe basinika, bazivulela imakethe bakaSwedi, basicelela saxhumana, sinemakontraki nje lesaba nawo lesawenta ku-National Maize Corporation, basivumela ukuthi singadayisa, sibadayisele iminyaka lemithathu, sinekontraki ye-3 years. Angathi-ke noma siyovumeleka yini lokuthi siphinde singeke, ngoba siyafisa lokuthi sichubeke sibe nayo imakethe ekuphileni kwethu sisaphila, yabona. Ngiloko lokumcoka. Mane-ke lokusilimatile kakhulu, lokusilimatile kule ndlela yaSwedi, usinika tona timpahla tekusebenta kahle, mane akagcini isikhathi, kufika kala tifika late timpahla, seku timvula sethambile, gcine sesiqoshwa tinkomo lapha emasimini, sesingasakhoni ukusebenza. Nanyalo-ke ngabiya le ndzawo yami le, kodwa-ke sengiphinde ngidibane tinkinga, tinkomo letinye tiyeca tona tindaladi, tingena nibuka nje, tibhidlite tacetha konke, konakele vele, alikangisebenzisi kahle, angikajabuli. Kodwa-ke lokungibangele leti nkinga leti ngiko lokuphutha kwenhlanyelo, ngoba kwenhlanyelo bethu ngesikhathi ngangafika inkomo tisakahluphi ngalo hlobo. Ngicale kulima nga-19 nga-2018. Cha, kwaba muhle umkhicito wethu, mane kwaba ngikokona lokuthi kwaba late, timvula tase tibangekho kahle, kodwa ke nje kwaba kuhle, sathola inzuzo lenhle. Ekubukeni kwami ngibuka lokuthi ngoba angithi mina, ngoba ikontraki yethu iphelelwe isikhathi, kuphele le contract yokuthi sinikwe leti lama inputs, iphelelwe isikhathi manje. Sibuka ke lokuthi lokumcoka ukuthi amabhontshisi alinywa ngesikhathi, bandla lenkosi. Amabhontshisi alinywa ngesikhathi, akeci January ukuze aphumelele kahle. NgaJanuary emabhontshisi wafaka phansi ukuze uthole umkhicito lokahle, umane ke udibane nalento tinkinga. Kodwa ke nje sikhathi esihle ngiso saJanuary, wathi ukuthi ngabo May uyavuna, uyabona. Ngiko loku lokusilimatile ngokuthi lo hlelo beliphuta kuletha tinto ngesikhathi, kodwa ke sifundzile kakhulu, sasitakala. Ngiyathi nje manje ukulima bhontshisi ukuthi linywa kanjani, ene angisanayo inkinga. Ene futhi ngitimisele kuchubeka ngisebentisane nale contract lengisitako labathengi baka National Maize Corporation. Uma batosiphindze basivulele tandla ukuthi ema contract ethu sichubeke siwalwa yena, sichubeke simdayisele. Makhambe kahle. Le nsimi nje lengilimile bengibheke ukuthi kube bengingakahlaselwa ngiletilwane letinkomo, nga estimate yami bengibheke ukuthi ngithole imali ngente noma ngetulu kwethani. Inhloso yami bengibheke ukuthi ngente more than 20 wemasaka, kodwa ke ngendlela yesimo lesengidibene naso kungenta ngingasaboni ukuthi ngizofinyelela. Kodwa ke elikusaseni lami nginesiqiniseko sokuthi njengemlimi ngiyati ukuthi ngeke kuze kwenteke ngishaye ngaphansi kwelithani uma ngilime amabhontshisi kulamasimi ami, noma 2 tons. Tinkinga lesidibana nato kuphutha kulima ngesikhathi, ngoba lo hlelo lokulima lokhu ekulenzayo yakithi silima ngesikhathi. Lokho kusenta ukuthi uma silima ngesikhathi siyakhona ukuthi siphumelele kahle. Maso kwaphutha lokulwanyana, ngoba sine sibheka imvula isikhathi esiningi, kwaphutha ke lokufika leti nto tekusebenza, bese kuba nayetinkinga, gcine ngize ukubona bona nje lokubonako, ngigcine senginyenyenyeta ngemanti lenginganako, kodwa into ekwagcina kahle. Kodwa ke elikusaseni lami kuwe into tami thambe kahle njalo, kusivuno sami kube singahamba kahle. Iplan yami ukuthi ngitsenge emalithange lekugcina lamanti khona ngitokwati kusebenta ngaso sonke isikhathi, ngisebenze kuwo onke amasizini, ngoba lakithi akusiyo indzawo lembi, sithwathwa akusiso lesilala kakhulu. Njalo niwabona nje akabanjwa sithwathwa, kodwa sithwathwa besikhona, uyabona kusho ukuthi le ndzawo le ihle, sithwathwa lesinene, ikahle nje ekusebenteni. Lo mhlabathi wakithi lo wemgubane urich nje, ukahle nje wona ebungiweni bawo. Angikhulumi ke mase ufake bomanyolo kahle njengaloku letininto enkosi tasinika bomanyolo ngalokufanele, hawu lapho usuka usowulaphe kakhulu. Imvula ke la yana nje, yana kakhulu. Lo mhlabathi lo uyawubamba lemvula, umumathe lemgubane, imumathe lamanti. Ngesikhathi selicala kubalela iyafoma yona ngaso sonke isikhathi, uthola ukuthi kudla kwakho kuyahlala kukhulu, kukuhle ngaso sonke isikhathi. Sekukhipha, seyikhiphela yona lamanti, seyiwadraina, ngoba yona iyamumatha lo mgubane, uyamitha, umithe ngemanti mase uthi imvula tinenge, bese ke mase kunale drought ke suyaqala ke manje usupply ngawo lokudla. Ngiko nje isikhathi esiningi akusiyo indzawo yendlala le, uyabona, asivamisi kubanjwa indlala esikhathini esiningi ngenxa yawo noma lingana kakhulu imvula, abese kwenta litete, uyabona, lo mhlabathi, noma bese udla kakhulu le lo manyolo, awuwawudli kakhulu, uyamumatha njalo. Ngithi lo mhlabathi uyamitha lamatshe agcwalisa lelwanyana lo lamanti la kuwo. Asibonge ke kuSwedi kanye na NMC kusithuthukisa ngalolu hlobo, ene sibhekile lokuthi angasilahli, sichubeke basisupporte. Ngetimakethe sitimisele kuphinde silime, sichubeke siye phambili, and kulima kusenta ukuthi sihlale si-exercisekile, sibalekele nasifo se-COVID, siphephe ngaso sonke isikhathi, ngoba siyadiva noma uma uhleli ndzawonye awutiva kahle lokuthi impilo yakho ingakanani, kanti uma uhle wenyuka nje, njengoba nibona nje bafana bembutho benkosi ukuthi kuyenyukela, utive uma uyofika lenhla ukuthi cha, kusaphileka noma cha. Uyabona uma sekulikhuni uyeva ukuthi ayikhona, impilo injalo. Kusho ukuthi ke kulima kuyasida, kusenta ukuthi si Steve kalula ukuthi impilo ithini. It takes a combined effort to help people out of poverty. The National Maize Corporation is part of that effort. Zakhele Nkonyana, a farmer developer officer, articulates on their partnership with ISWAID, and he dissects the nitty-gritties of commercial bean farming. So nasenta i-collection yalamabhontshisi, siyawa-check-a i-quality yawo ukuthi akahle, ahlobile, then sibese siyawa-taste-ke nekuba manti kwawo, i-moisture, ngoba kune-level ye-moisture lesiyithathako emabhontshisi. We take up to 14%. Above 14% asisawathathi. So ngiko lesikufundisa umlimi. So now nje la lo mshini, i-moisture meter le, sisebenzisa yona kutesta le moisture. Nanoma ngabe uhambe nawo waya kumathapha office, wafake kuwo lo mshini, siwahlole ukuthi amanti kangakanani. Vele siyawagaya ngoba i-moisture ilekhathi, so bese iyasitshela ke reading kuze sitesta emabhontshisi la lawa nje athi 13.3%, lokusho ukuthi aya-qualify for i-market, yes, ngoba naseyisetulu i-moisture kusenekwenteka onakale nakaku-storage, ukhandetse ayabola, akasakhona ukuthi i-consumer awathenge, sekwakheka ema-losses ngaleyo ndlela. Zakhele Nkonyana delineates the process of selling beans to the National Maize Corporation. He articulates on the ISWAID bean farming project and also reveals challenges that they encounter. Ngisebenta ka-National Maize Corporation, ngisebenta la i-region yaseShiselweni, ngingu-farmer development officer, lokusho ukuthi silimi siyalimisa, sithuthukisa umlimi wembila newemabhontshisi. So currently la kaMbhuke sidila nebalimi bemabhontshisi in collaboration with the ISWAID. ISWAID wabuka wathi akafundise balimi ukuthi bakhicitele i-market, so we are the market thine. In fact, NMC i-market yaseSwatini yembila nemabhontshisi, grain ithengwa nge-NMC. So la kaMbhoke ke sidila nebalimi bemabhontshisi, la khona ISWAID abachasa khona ngalama inputs, bese thina sesiyangena ke, sesiyabasita technically kubafundisa ukuthi emabhontshisi alinywa kanjani, imakethe ifuna lizinga lelinjani lemabhontshisi, ngumaphi lesiwathengako, ngumaphi lesingawathengi. Sisebente naye kumlimi kusukela lapho ekufundeni aye kuhlanyeleni, a-manage insimi yakhe ngekuhlakula, ngekufutha lukhula, tilokatana netifo, aze ayovuna. Nasavunile nakhona kunemininingwane yakhona athi kufanele abhula, awakline, awasothe emabhontshisi akhe, ngoba kusiko konke lesikuthathako, kufuneka emabhontshisi lahlobile, lokusho ukuthi kuba ngu-grade 1 noma grade 2 emabhontshisi. Nasekungale kubo grade 3, imakethe ayisawemukeli lolo hlobo lwemabhontshisi. Luhlobo lesiluthengako lwemabhontshisi ka-NMC i-red speckled, lesiwabita ngekuthi isigwaca ngesintu. So la kaMbhoke ke bawalimile, ngiyo nje le lesemasakeni, se ayahamba ayemakethe. Angakayi le makethe lamabhontshisi siyawahlola ukuthi ayangileli zinga lelifuneka emakethe yini, ngoba kuya ku-consumer, kusho ukuthi umthengi lotawuthenga ayokudla ekhaya kufanele abe ngilahlobile, abede lokungaba ingoti nase adla, afanele kuba ngilade nemhlabathi netibi, angakaboli futhi. Ngiko simfundisa umlimi ukuthi kusukela nase awavuna nje aweneke kahle ngendlela lefanele, ashaywe ngumoya lowenele, awabhule, abese uyawahlenga, uyawasotha labolile, awakhiphe latincetu, awasuse ematshe, konke kusale kumabhontshisi langathi naye umlimi nakawathola esitolo angawathenga. So sifundisa lokho ke nekuthi si-provide le market thine for labalimi labasitwe ngiswade, balime ke ngaphasi kwelihlelo lesinalo lekulima lesilusebenzisako lwe-contract farming. Lokusho ukuthi umlimi lofuna kukhicita ente ibhizinisi na NMC, siyamnika i-contract. Laba nje lesidila nabo bakaMbhoke, ngicabanga ukuthi basayine ama-contract a-3 years. I-production yesibili nje lena lesiyentile naleseyihamba i-produce iya emakethe kulokulima lebesikuko. Cishe nguloko lesikwentako. I-contract farming ke ivuleleka bonke balimi, as long as kungumlimi wemabhontshisi nje uvulelekile ukuthi angacontracta ka-NMC, athengise. Lokuba nale contract ke kumsita ekuthaneni umlimi lusito lolu technical lolwekulimisa nekufundiswa ngalokulima uyalithola. Sinabo balimisi, nami ngiyingcenye yawo la shiselweni. Simnika mahala ke lolusito lolomlimi, asimbhadalisi, ngoba sibambise live ekuthaneni kube nemkhicito lowenele eveni, lokusho ukuthi i-food security siyayi-achieve. I-mandate lenkulu ilapho ukuthi live libe nekudla lokwenele, so sifaka sandla kulolo hlangothi-ke nangalo mkhicito walabalimi nje lesisebenta nabo. La kaMbhoke nje sina 16 webalimi labe bathole lokuchazwa nguye iSwade lesisebente nabo kuze kube la lasesikhona khona. Yebo-ke, akhona ima-challenges nakusasetshentwa ku-production, tingcinamba tikhona, njengoba sathi nje ukuthi nesimo selitulu sesagucuka, timvula atisesiko njengaloku betingiko itolo, nekushisa nako sekwehlukile. So lenye i-challenge lebeyinkulu nje kube imvula, ngikumkhicito ungeke ube ngilokube sikubhekile la kulabalimi bala, kutaba kuncane kakhulu ngenxa yemvula, kuthi imvula ikabi ngile enough, ibe seseyiyasilahlekela kuletinye tigaba la khona beyifuneka khona. Yebo, emabhontshisi akusiso silimo lesifuna imvula lenengi, sifuna nje imvula lencane, but la ibe khona i-period la kubade khona imvula kani ayayidinga. Lenye ke challenge lekhona ukuthi njengoba kusemangweni lana akusilo liplazi, sisebenta nebalimi labancane le bathi ke ngema small scale farmers, lo ukuthi letinye tinto basete nemasimu labanawo aku communal land, lokusho ukuthi ebusika tinkomo tiyangena tidle emasimini. So naleyo challenge bekhona ukuthi umkhicito uphazamiseke ngekuthi tinkomo bese tiye emasimini, emabhontshisi angeke efike ku-physical maturity la sithi khona sowungawesusa ensimini, so lamanye awe quality yawo ibe seseyiba compromised, akasakhona ukuqualify kuya emarket. So nasahlenga lo mlimi ibese sewuyancipha lo mthwalo wakhe ngalokuthi sekunemabhontshisi la onakele, oniwa ukuthi avuneke asesemanti. Lamanye awo ke aphazanyiswa ngito letinkomo ukuthi tingene tinkomo emasimini ngoba kukafeniselwa emasimi ebalimi labaningi angephandle, kanti kuhlanyeleke very late lo mkhicito wethu. Ngiko nje lokunye lokusehlise lesivuno, kube late kuthi kuhlanyelwe, ngoba nangikhumbula kahle sihlanyele sesihlanyela ngaMarch, whereas bekufuna ngabe sihlanyele end of January, beginning of February to achieve, kuze si-achieve i-yield le lecishe iyinkulu nalefanele. Kube bekuhamba kahle nje, besingeke sitransporte nangeveni, bekuyawufuneka i-truck kulayisha lamabhontshisi alabalimi, ngoba overall nje la kaMbhoke besingaba nawo emabhontshisi lafikako ku-20 tons kube bekulimeke kahle, but nawubuka atawuba far below, mhlawumbe atawuba bo-2 to 3 tons nangabe atawuphuma abe manengi, due to lama hiccups lesengiwabalile la lavelile. Cishe balimi bayabamba impela, bayasebenta, bayakhuthatela kuya ensimini, bawanake emasimi abo. Lesibafundise kona cishe bayakuthatha, ngoba sibafundisela thi bati ukuthi emakethe akusiko mhlawumbe ngwalabanye bathi ukuthi kukagogo, kanti kufuneka iquality emakethe. So sibafundisa lokho ngoba kusasa i-projects naseyingcile, thina njenga-NMC si-expecta ukuthi umlimi achubeke alime. Sitawuchubeka simnike lusito. Contract ye-project noma ingaphela angatichubekela, it's open kude la kudingako ukuthi akufake eka-NMC kuze anikwe i-contract. Kuba nje ukuthi unayo indzawo yekulima, utawuba nawo emandla ekukhicita. Siyawakontraka emabhontshisi kusuka ku-1 hectare siye etulu, ngoba cishe emabhontshisi silimo lesingekho eSwatini, so ayeswelakala kakhulu. So tandla tivulekile ke makethe kuthi balimi bawulethe umkhicito, basebente na-NMC. Indlela lokuthengiswa ngayo ka-NMC, sithenga ngesisindo vele, asiyibale masaka, asibale emagogogo futhi ukuthi mangakhi, sithenga sisindo. Sithenga ke litan, lokusho ukuthi 1000 kg simthenga nga 12,500 emalangeni, lokwenta ukuthi likhilo lethu kusho ukuthi ling 12 emalangeni 50 cents. So siwathenga kanjalo. Umlimi leyo lelo nani lakanalo lemabhontshisi siyalithenga, noma yena uneligogogo nakaliletha sitalithenga, ngoba sitawufike silifake esikalini, noma masaka mangakhi siyawathenga. Lokunye lokwentekako, nangabe umkhicito webalimi ube ngilomkhulu, sinalo luhlelo lwekulayishela abalimi umkhicito wabo, bayaya bacele, kodwa ke sicala kulayisha nasekubo 10 wemathani kuya etulu. Lokungephasi kwaloko asikulayishi, kodwa lokhu siyakulayisha ngoba kungephasi kweproject, kunetivumelwano NMC lanato na Iswade kubambisa labalimi ukuthi umkhicito wabo uhambe ugcine ufike emakethe. Luhlangothi lwethu lengithi siyalayisha kulo, sengishilo ukuthi silayisha 10 ton kuya itulu, sibese simlayishela ngelinani leliphasi umlimi lwekulayisha, kuba ngi-100 wemalangeni lithani lilinye, lokusho ukuthi lo 10 wemathani ulayishwa ngu-1000. Balimi lapho bangahlangana, noma ade nalo 10 ton ayedwana, bangahlangana noma babili, bathathu, nabe bayakhona kwakhe emasaka lafika ku-200, sesiyakhona kucela imoto lenkulu ka-NMC ite ibalayishele. Sesiwahlolile ukuthi umthwalo wabo uhlobile, ukahle, umanti kahle, bese umikisa kumathapha la khona emabhontshisi amikiswa khona. Sine-depot ke yaka NMC la Shiselweni lesemadulini, kodwa ke kuyo kudeliver umbila kuphela. Emabhontshisi cishe velonke aya kumathapha wona, ngoba kulama depot sisete letindzawo tekufaka lamabhontshisi, kanti kumathapha ikhona indzawo yekuwabeka nekuwapackager, abese ayahamba aya kubathengi. A successful project is not that we hear about, but it's one that we see its fruits. Joseph Mabaso is a witness to ISWAID project's success. Here he reveals what he benefited from the project. Kufike baba ebucopho Simon Mdluli, eta nababa bakaSwede nebaka NSC, utasifundisa ngekulima emabhontshisi. Sebasifundisile kulima amabhontshisi, basinikile inhlanyelo nabomanyolo, sakhona kulima. Eminyakeni lophelile bengithole amasaka langu-7, amasaka langu-7. Bakhonile ukuthi bathathe baka-MMC basinika imali, sathola ukuthi siyaqala ukuthola imali leningi. Bangakefiki bakaliswethu bengilimele amabhontshisi, ukhandze ukuthi noma ngithole 5 wamasaka, kodwa ngigcine sengithola imali ya-3 wamasaka, ngendlela yabantu bacela bathi batangibhadala, bangabasangibhadala. Lo nyaka basinikile tinhlanyelo, mina banginike bomanyolo labangu-4, baphinde banginike ama-5 liter, ama-5 kg langu-14, namakhabeni lemithi yokujova talokatana. Ngikhonile mina ngafaka emandla, ngaqasha sigulumba, ngafaka emandla ekuhlakula, ngafaka emandla ekuvuna. Ngathi mase ngivunile, ngithe uma ngithi ngiyabuka isivuno sami, ngakhanza siyangijabulisa, ngoba ngitholile 21 wema 50 kg. Ngijabule kakhulu mangithola le nhlanyelo le kaMbhoke. Balingani bami lesathola kanye nabo inhlanyelo, nami ngiva ngiyajabula mangikhanza ukuthi banabo 5, banabo 3, banabo 10. Ngiyabona vele ukuthi kaMbhoke kulo mnyaka lo ikhaphu ngithethe. Lokunye lesikucelako sibaka Mbhoke, sibalimi, sivile ukuthi icontract yethu isi 3 months iyaphela. Besicela lokuthi mane basisite basheshe basinike inhlanyelo ngesikhathi, ngoba abalimi labanye abalimi endzaweni letivalelekile, balima ngaphandle, abakabasakhona kufinyelela ngekulima. Uma tingafika nje labo January 15, cale lo February kahle, ngiyathemba lokuthi konke kungahamba kahle ekulimeni, ngoba bese sihlushwa tinkomo netimbuti, bafuyi bese bayekela timpahla setiyasigangela emasimini. Mr. Mabaso couldn't stop alluding praises to ISWAID. Sezivile ukuthi bakalisweti lonyaka basivalelisa. Siyabonga kakhulu, bakalisweti basifundisile ukulima. Mina njengami sengakhona ukulimela emabhontshisi, ngibathinze uma sekunesivuno baka MC, bangifundzisile kude nje lengathi ngishoda ngakho. Ngiloko nje lesikucela ukuthi baka MC nabakalisweti basivulile ingqondo ukuthi mawusebenta imakethe ingabolele endlini. Basibona bathi vulile tandla, mawunelibhontshisi noma ngabe ngiliphi, bayakhona kulithatha. After the toil, sweat and months of waiting, finally, the beans are being processed for the consumer to enjoy. Phila Mamba, SMLP Sustainable Agriculture Officer, is taking us through the nitty-gritties of the bean farming project. We are at Mboke Chiefdom, which is one of the four different clusters that we have in the Shiselweni region. We also have Mhlalabantu, which is one chiefdom in the Shiselweni region. We also have Makele, another chiefdom in the Shiselweni region. And then we also have Mkhaya, which is another chiefdom in the Shiselweni region. That makes it four different clusters or production clusters, where we are saying ISWAID is promoting the production of red speckled beans, which are legumes. In this particular case, we are just insisting on producing something that is required by the market. So the NMC market, being a formal market where we are saying we want to enroll all these farmers to them, they are interested in the red speckled beans. Now, the project is not only working in the Shiselweni region, but we also have another cluster in the Mazini region, which we call it actually the Ndondozi Inkundla, where we have got about 4 farmers there who are producing also their red speckled beans. So in total, we are going to have about 5 different clusters under this activity. Well, ISWAID is promoting this market-led production through the SMLP project, as it says, Smallholder Market-Led Production Project. With this, we are trying to capacitate or empower farmers to produce 5 different value chains or commodities, but for the market. We are trying to commercialize these 5 different value chains. These 5 different value chains that I'm talking about, we've got beans, which is under legumes. We've got honey, beekeeping. We also have indigenous chickens. We've got goats, and then we've got as well as the horticulture, which is the production of vegetables. Now, here at Mboke under legumes, we have 16 farmers. These 16 farmers have been identified through the local authorities, where we are saying we want to identify farmers that have got potential to produce for the market, not just any other farmer, because the project is going to invest in them. How? In terms of technical expertise, as well as the inputs themselves. Right here, we are at Babe Mabaso's home. This is Joseph Mabaso, who is one of the finest farmers. He has been able to produce today, we are talking of 1.1 metric tons of beans from a 1.5 hectares of land, which is the standard that we want. But in the previous cycle, because this is our second cycle of production, he was able to produce 0.4 tons of beans from the same land, 1.2 hectares, of which you can see by the pattern that he is getting there. But then at the end of the day, we want all the farmers, 16 of them here, to be like him, to produce at maximum productivity rate, other than saying we give the farmer and then he's got a hectare, but he only comes up with maybe 200 or 0.2 tons. We want the farmer to reach at least 1.2 tons or 1.5 tons per hectare. So Mr. Mabaso is one of those that we can say he has actually improved over the time. Now, we took him and the other farmers through a training, which is a business management training. After the business management training, we also took him through and the other farmers through a contract management training, because we want to empower them so that they even know what commercialization of agriculture is, from the production as well as the marketing part of it. Now, apart from those trainings, we also invited NMC as the market to give them more trainings on how to produce the particular quality that they want of beans. So they took them through the production program, also took them through the grading and packaging of beans, how to package at what moisture content. So the farmers are very clear, you know. So now in the other clusters under this value chain, we are calling legumes. We have the farmers, for instance, in the Hlalabantu cluster, which is a chiefdom up there in the Highveld. We are having about 12 farmers there. And then in Makele, which is another production cluster, we have about 18 farmers there. And then in the Shuleng, we've got about 2 farmers there. And then in the other one, in the Mazini region, the one that I said is in Ndondozi, we've got about 4 farmers. So in total, for this production site, we've got about 50 farmers. So with these farmers, The production scale differs. One farmer has got 1.5 hectares, one farmer has got a hectare, the other one's got 0.5 hectares. So I want to embrace that because we've got another issue of maybe shortage of land from these farmers. So those that have got land, we are saying let them utilize this land the best way they can by then investing in this value chain. From here, we are saying we want to take them through, say, until they adopt this market-led production mindset. So we are saying this one being the second cycle, we also want to go further to say, how about one more year of assisting them with these inputs? And then from there, we are saying, we can then maybe say, we can then leave them to go on their own, because at the end of the day, even the project is coming to an end after 3 years. I think we're left with 1 year to run. So they have signed a 3-year contract. We have been assisting them for the past 2 cycles, and then we've got one more cycle to assist them. Now, in terms of numbers, we started with 50 farmers in the first cycle, and then now we are having another new 50 farmers in the second cycle. We'll then have another 50 farmers, hopefully in total. In the 3 years, we are going to have about 150 farmers with formal contracts with the National Maize Corporation as their market.